Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, husu sarani labele influensiadu ho hanorin husi grupu oin-oin. Iha loron hirak liubá vídeo ne'ebé virál iha rede sosiál kona-ba grupu ida ne'ebé daudaun ne'e hanaran an Igreja Katólika Karizmátika Timor-Leste ka ICCTL, ne'ebé daudaun ne'e eziste ona iha Timor-Leste. Maibé Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva husu ba sarani sira atu matan moris nia na'in, hodi labele influensiadu ho hanorin sira husi grupu ne'ebé daudaun ne'e mosu iha rai-laran, atu dada sarani sira tuir saida mak sira hanorin. Bolu ita sarani ida-idak atu matan moris nia na'in, matan moris nia na'in atu ita la sente influensiadu ho ema oioin, hanorin oioin ne'ebé mosu mai, ho dalan oioin, hakarak atu dezvia, hakarak atu tenta ita-nia, ou hakarak atu mós dada ita sarani balun ne'ebé orsida hanoin hakarak ba di'ak liu, ba, ne'e hanoin buat ne'ebé importante liu, hakarak atu konvida sarani sira atu fiar metin nafatin, keta monu tuir saida de'it maka ema mai ko'alia, saida de'it, maibé ida buka atu hatene tuir nia fiar. Tempu Kuarezma ne'e sai momentu ida ba ita atu renova ita-nia an duni. Duni, bolu ha'u-nia mensajen maka ida-ne'e, mai bolu sarani sira atu fiar metin nafatin ba ita-nia fiar, nu'udar sarani, ita lalika atu rona buat hotu, ita hotu boot mai, ita hotu iha toman ida, ita hatene ita-nia igreja maka ne'ebé, ita-nia, ita sarani ne'ebé, ita ba, ita hatene ita-nia toman hirak ne'e duni. Atu matan moris nafatin, ne'e? Ida-ne'e mak ha'u-nia primeiru, matan moris nafatin, ba iha buat hirak ne'e. Segundu, ita hanoin nafatin mós, Amu Papa nia vizita foin daudauk mai, Amu Papa ko'alia kona-ba saida, kuidadu ho lafaek. Hanoin ba ita ohin loron ita bele hanoin mós katak ida-ne'e mak kala forma sira oioin ne'ebé mai atu dezvia ita-nia fiar, bele mós hakarak atu halo sobu mós uma-kreda, hakarak mai sobu uma-kreda ho dalan oioin, i hakarak mai atu sobu unidade iha igreja, unidade iha Timor. Hanoin ba ita hotu haree daudaun, kuandu buat ne'e akontese halo saida, ita komesa deskonfia malu, ita komesa ko'alia aat malu, balu maibé buat ne'ebé mosu mai komesa atu kria saida. I kria uitoan buat hirak ne'e hotu ne'e duni, hanoin dehan. Ita la buka atu matan moris nafatin atu labele tuir buat hotu, labele. Ita bele ita rona, buka atu aprende, maibé fila fali mai ita hotu-hotu iha, tenke iha hola konsiénsia molok halo desizaun, buat ne'ebé ha'u hakarak hili, ne'e? Kardeál ne'e mós husu ba sarani sira atu mantein amizade no labele hamosu violénsia, nafatin hanoin mensajen ne'ebé foin daudauk Amu Papa husik hela mai Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.